שוין, מיר גייען לערנען א נייע ספר, ס'הייסט ספר אהבה, און וואס איז די נקודה דערפון? ליב האבן די אייבערשטער, רייט? און לאמיר זען. ליב האבן די אייבערשטער, סאו מה דער מיינט וויסן, אהבה מיינט ליב האבן. אזוי זאגסטו. זייער גוט. ניין, ס'דא א הקדמה, וואס שטייט אין די הקדמה? ניין. אחר כך לייגט דאס צו וויסן, צו בעקווארדס. שטייט אזוי, ער ברענגט דא די לשון צדיק. ניין, די רמב ם לערנט דאך פארקערט אז פון אהבה קומט, אהבה מיינט וויסן, געדענקסט ס'שטייט צוויי מאל אין ספר המדע אז די די אהבתו מיינט צו זאגן אים וויסן, און דעמאלטס ווען מ'ווייסט וויל מען מער וויסן. נישט דא עפעס אנדערש וואס צו טון, ווייל וואס מיינט דאך ליב האבן? ליב האבן מיינט כאילו זאגן ווערן נאנט, וואס מיינט ווערן נאנט? צו וויסן, ווייל די אייבערשטער איז נאך נישט קיין גוף, קען נישט ווערן נענטער און גיין אין די העכערע הימל. קען נאר מער וויסן, סאו וויסן פון וויסן וויל מען וויסן מער, און יראה איז אויך פון דעם וואס מען ווייסט איז גרעסער פון דיך, עפעס אזוי. אבער די זעלבע ווייל די פסוק וואס די רמב ם ברענגט איז נישט ליב האבן די אייבערשטער נאר ליב האבן די תורה. איין מינוט איין מינוט, סאו סאו אין די אין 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 סאו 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 ס'דא טאקע א מצוות מדע און די מצוות אהבה שטייט נישט אין ספר אהבה יא? סאו ספר אהבה איז נישט על שם מצוות אהבת השם, ווייל יענע מצוה שטייט שוין אין ספר המדע, און ס'שטייט אויך אין יא געדענקט אין סיי אין הלכות יסודי התורה סיי אין הלכות תשובה שטייט הלכות תשובה האט זיך געענדיגט אז וויבאלד לפי ה לפי הדעת לפי האהבה עפעס אזא לשון אז אהבה איז נאר דעת ממילא צריך אדם לייחד עצמו במדעים המודיעים לו את קונו אזוי האט זיך געענדיגט ספר המדע עניוועיס ספר אהבה מיינט עפעס אנדערש קוק זאגט ער קוק אין די הקדמה צו משנה תורה די ענד די ענד די לעצטע לעצטע ליין פון ספר המדע שטייט אז מ'דארף לערנען מער. יא. פארוואס לפי המדע לפי אהבה, ממילא לפיכך, יא, זעסט? ועל פי הדעת תהיה אהבה מעט מעט ומרבה הרבה, לפיכך צריך לעבור על אהבה להשכלה. געוואלדיג. אקעי, דיס דאזענט לוק לייק דיס. סאו דאס מיינט נישט דאס ווייל יענץ איז ספר המדע. ליב האבן דער אייבערשטער דארף מען לערנען ספר המדע. סאו נאר וואס איז ספר אהבה? זאג קוק אין די הקדמה פון די רמב ם, ניין ניין ניין, די הקדמה ווי ער רעכנט די פערצן ספרים און ער זאגט וואס זיי זענען וועגן, ס'איז דא ערגעץ, ער ברענגט עס דא, הקדמה למשנה תורה, נאך די מנין המצוות. וואס? אה, זיי ברענגען עס נישט. סאו זיי ברענגען עס למשל דא יא, די שבתי פון ענקל ברענגט עס אויף זייער קאווער. זיי קריטיק, כ'מיין די ווארט איז די כל היום איז זכותי. אקעי. סאו וואס זאגט ער? זאגט ער אהבה איז. רמב ם האט געזאגט אז אהבה מיינט א גאנצע צייט שוגה בה, אז כאילו ווען טראכסטו פון עפעס אנדערש זאל אריין קומען די מחשבה פון די אייבערשטער אין דיין קאפ. סאו לאמיר ליינען וואס די רמב ם זאגט עקטשעלי. ס'איז נאכדעם וואס מ'האט מדע און מ'ווייסט די אייבערשטער און מ'איז זיך שוגה בו תמיד זאל מען אויך כאילו טוהן מצוות תמיד און געדענקן אים תמיד. ס'איז דא אויף דעם מצוות קריאת שמע תפילין תפילה און ברכות, יא? סאו ס'איז צוויי זאכן, ס'איז דא, דאס איז לכאורה אהבה, עפעס פאר סאם ריזען אזוי ווי דו זאגסט, זאגסט א גוטע דיוק, ווייל די שוגה בו תמיד אפשר, אבער די שוגה בו תמיד מיינט דאך צו לערנען, ס'מיינט נישט צו טון די די זאכן, ס'איז דא ניין, איך מיין אז שוגה בו תמיד מיינט אפילו ביי נישט לערנען, שוגה בו תמיד מיינט אז די אהבה זאל זיין אזוי שטארק אז ווען דו טראכסט נישט אויף עפעס אנדערש זאל אריינקומען די מחשבה פון די אייבערשטער רבי לעבן, אבער די מסקנא פון יענע סעיף איז נישט געווען סתם צו טראכטן, ס'איז געווען צו לערנען, סאו אין ספר אהבה איז נישט וועגן לערנען, ספר אהבה איז וועגן זאכן אזוי ווי קריאת שמע, תפילה, תפילין און ברכות און מילה, וואס דאס זענען להזכיר תמיד, סאו ס'איז נישט. סאו ס'איז נישט ממש די ידיעה, ס'איז רימיינדערס, איך מיין די לזכור דארפסט, באמת זעט מיך אויס אז וואלט מען געדארפט רופן די ספר ספר הזכרון, ווייל די לזכור תמיד זעט מיך אויס מער מער. ס'קען זיין אז די ס'איז די ענין פון שוגה בה, נאר כאילו מ'דארף, דאס איז אזוי ווי דאס טרעינט דיך, דאס לערנט דיך אויס וויאזוי צו זיין ביזי מיט די אייבערשטער א גאנצע צייט, דורך א גאנצע צייט זאגן ברכות תפילות, אבער ס'איז די עצם שוגה בה. און דאס איז נאר א הכנה פארן באמת'דיג לערנען וואס דאס דארף מען לערנען כסדר בעיון. ניין, אינטערעסאנט ווייל ווען ער רעדט וועגן אהבה וויל ער אזוי ווי אז ס'זאל קומען פון דיך א אהבה זייער נעטשרעל זאל ארויסקומען שיהיה בה שוגה בה תמיד אזוי ווי כאילו חולה חולה אהבה. ניין, איך ווייס נישט וואס מיינסטו זאגן ביי נעטשרעל, ער זאגט דארט סך הכל כאילו נישט אז זאלסט זיך דארפן אנשטרענגען צו דערמאנען זיך פון די אייבערשטער נאר זאלסט אים אזוי ליב האבן אז ס'זאל אריינקומען א גאנצע צייט אין דיין קאפ שוגה בה תמיד. אגעין יור נאט טינקינג אוו לערנינג, די רמב ם וואס שוגה בה תמיד מיינט דארט אזוי ווי ס'שטייט ענליך צו וואס שטייט אין הלכות תלמוד תורה, תורה קען מען נישט נאר ווען מ'לערנט יעדע נאכט, מען פארברענגט נישט קיין איין מינוט, פשוט ווייל מען דארף זייער אסאך לערנען, און ביסט אויך מסכים אז ס'דא די ענין פון אנפילן די צייט, באט נישט די עיקר איז נישט די אנפילן די צייט, די עיקר איז פשוט ווייל ס'איז דעת, וועל, איטס אלסא טרו, ווייל די ווארט שוגה, שוגה מיינט. מיינט אפילו ווען דו זוכסט נישט, אפילו ווען דו האסט נישט אינזין דו ביסט יעצט טראכטן פון די אייבערשטער, עס איז אטאמאטיש. יו דזשאסט מעיד אפ דער פשט. פארוואס? קוק ווי ער רעדט נאר וועגן דעם. ער וויל אבער נישט דאס. שיש בו שוגג בו תמיד, אזוי ווי א מענטש טראכט א גאנצע צייט פון א פרוי. שאין דעתו פנימה אהבת אותו באשה. וואס איז די פוינט פון דאס? זיך אנשטרענגען. דאס וויל דיך מסביר זיין אז דאס איז די משל פון שיר השירים אז מ'דארף אזויפיל טראכטן. כ'ווייס נישט ווי דו האסט גענומען די זאך פון אנשטרענגען נישט אנשטרענגען. וואס קומט אריין די אנשטרענגען? ס'איז נישט די אנשטרענגען, ס'איז פשט מ'דארף נישט טון קיין ברכות און קיין תפילות און קיין זאכן צו געדענקן די אייבערשטער, איך רעד לויט וויאזוי ער זאגט עס בפשטות אין מדע, מ'דארף גארנישט טון, אז מ'האט אים אזוי שטארק ליב וועט זיין שוגג בו תמיד. ניין, עס איז באט איטס בעקווארדס, באט ס'איז אויכעט בעקווארדס, סאו וואס איך טראכט ס'איז דאך אויך בעקווארדס, באט כדי צו ליב האבן דארף מען שוגג זיין תמיד, ווייל אנישט וועסטו נישט פארשטיין, ס'נעמט דיך זייער אסאך צייט צו לערנען. ער זאגט נישט, דארפסט געדענקען, ער זאגט, דער רמב ם זאגט נישט אין די ענד פון הלכות תשובה, אז ווען דו וועסט ליב האבן דער אייבערשטער וועסטו טראכטן פון אים אלעמאל, ער זאגט פונקט פארקערט, ער זאגט דורך טראכטן פון אים אלעמאל וועסטו ליב האבן דער אייבערשטער. דאס איז וויאזוי זעט מען אז דו האסט ליב? דורך דעם וואס אונז ווייסן אז דו האלטסט אין איין טראכטן, שוגג בו תמיד. ניין, דאס איז וואס ער זאגט נישט, ער זאגט אינה נקשרת, דו גייסט נישט אנקומען צו אהבת השם, וואס דאס איז די תכלית דא וואס ער איז מסביר די ענין פון עולם הבא, נאר דורך דעם, ס'איז א היכי תמצא, ס'איז נישט אזוי ווי דו זאגסט, אזוי ווי לכאורה די משל איז, אז איינער וואס האט ליב א פרוי טראכט פון איר כסדר, ס'איז דאך פארקערט, פארוואס טראכט ער פון איר כסדר, ווייל ער וויל אנקומען צו איר, ער גייט נישט אנקומען צו איר אפשר נאר, אקעי איז אביסל אבסעסד, אפשר נישט ראציאנאל, אבער דער רמב ם נוצט דאס אויף א משל, ער זאגט נישט אז די ענין פון פון אהבה איז צו טראכטן כסדר, ער זאגט אז מען קומט נישט אן צו אהבה נאר דורך טראכטן כסדר. און וועגן דעם לכאורה די זעלבע זאך די מצוות. די טראכטן איז גורם מער אהבה אדער ס'איז פשוט א סימן פאר די אהבה? ניין ס'איז נישט קיין סימן, ס'איז גורם, עקזעקטלי, ס'איז נישט א סימן, ס'איז אפשר אויך א סימן, איך מיין דאס דו זאגסט מאכט סענס, ס'איז אויך אמת, באט דער רמב ם מיינט וויל וויל אמת גיין מער פון דעם. און די מצוות וואס זענען מצוות לזכור תמיד, זיי האבן איין פראבלעם אז זיי זענען נישט מצוות פון דעת, איך מיין צו זאגן צו געדענקען איז נאך איז נאך נישט צו וויסן, סאו ס'איז נאר א רימיינדער כדי צו טון וואס שטייט אין הלכות תשובה. רייט? און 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 ער ברענגט די לשון פון מורה נבוכים חלק ג' פרק מ ד, לאמיר עס קוקן אינסייד. און ס'שטייט שטייט אזוי אויך אויף ספר אהבה. באט איך מיין אז ביסט זייער גערעכט אז די כל היומי שיחתי איז עפעס אויך וואס דו זאגסט מה אהבתי את ארזיך באט עס שטימט ווייל דאס איז נישט אהבת השם אהבת השם איז אפשר א תוצאה פון פון דעם ניין אזוי ווי ער זאגט ניין ווייל למשל מצוות תלמוד תורה איז נישט הגם ס'איז אפשר א מצוה תמיד כ'ווייס נישט דא מיינט דער רמב ם בעצם וואס אונז רופן ספר אהבה איז אורח חיים חלק א', רייט? מצוות וואס מ'טוט יעדן טאג, מער ווייניגער. מילה איז. אדער א גאנצן טאג ברכה יעדע מאל. מילה איז אביסל אינטערעסאנט ווייל מ'טוט עס נישט כסדר אבער מ'האט אלעמאל א ברית מילה. די זעלבע זאך תפילין, ספר תורה. אה, לאמיר זאגן חלק ג', לאמיר זען וואס ס'שטייט אין מורה חלק ג'. אה, ס'איז דא דא אין ספריה. ספריה? וויאזוי דארף מען זאגן זייער? כ'ווייס נישט. ספריה האט מורה נבוכים. ספריה? ספריה אזוי זעה איך שטייט אויף ענגליש. און זיי זאגן אזוי. ספריה they probably say. ס'זעט מיך אויס אז ס'וואלט געדארפט הייסן ספר זכרון תמיד. און פאר סאם ריזען דאס איז וואס אהבה מיינט דא. רייט. באט ס'מאכט נישט קיין סענס ווייל נאכאמאל וואלט געדארפט הייסן. ספר הזכרון? אקעי אפשר. ספר אהבה סאונד בעסער ניין? ספר אהבה איז א שאלה. שאלה איז נאר צו די כל היומי שיחתי איז גורם אהבה אדער ס'איז נגרם פון די אהבה. מ'קען עס לערנען ביידע וועגן. איינמאל איז שוין דא אהבה. ס'איז קלאר אז דער רמב ם לערנט פארקערט. ס'איז קלאר אז דער רמב ם לערנט פארקערט. קוק וואס שטייט אין חלק ג' פרק אז ס'איז א גורם פון אהבה. קוק וואס שטייט אין חלק ג' פרק מ ד. המצוות אשר כלל אותם הכלל התשיעי. המה מצוות שספרנם בספר אהבה, סיבת כולם מבוארת, אלע מיט די, ס'איז קלאר די ריזן פון זיי, רצוני לומר, שכוונת העבודות הנ ל זאגט ער נאך ווערטער, זכרון, זכרון אלוה, יא, געדענקען גאט, תמיד, ואהבתו ויראתו, ושמירת המצוות כולם, זכרון, אהבה יראה, שמירת המצוות כולם, ושיאמין באלוה יתעלה, מה שהוא הכרחי לכל בת ימינהו. דאס איז מער ווייניגער גאנץ קרישמע רייט? מ'איז דא א גאט, אהבה ויראה. לאמיר זאגן אז אמונה אהבה ויראה האט מען שוין עסטעבלישט מיט הלכות מדה. זייער גוט, אבער מ'גייט זיי פארגעסן. ס'איז וויכטיג צו געדענקען, אדער צו האבן רימיינדערס יעדן טאג. סאו ס'איז נישט פשט אז מדה גייט ברענגען אהבה, נאר מדה דארף האבן חיזוק, און די אהבה גייט מחזק זיין און אנהאלטן די מדה וואס מ'האט שוין קונה געווען. מ'האט שוין קונה געווען מיט די טולס וואס איז געזאגט אין מדה. וועל, מען האט קונה געווען אפשר אפשר פאר די חכמים באופן כללי, און דא דארף מען, קענסט זאגן, קענסט אלעמאל זאגן אז רוב מענטשן דארפן דארפן זאגן. כ'האלט נאר מ'קען אויפשטיין. ס'איז שוין נאך 11, ווענדט זיך וויאזוי די רעבעצן וויל, אבער מ'קען. ס'איז דא מתירים. סארי. וואס זאגסטו? ס'זעהט אויס, יא, כ'מיין ס'איז פשוט, כ'מיין צו זאגן, אין ספר המדע זאגט ער די פאקט, אבער וויאזוי גייט, ביסט דאך א בשר ודם, דו לעבסט דאך אין א דעילי לייף, סאו וויאזוי גייסטו געדענקען וועגן דעם? און אויך וויאזוי ביסט בכלל, ווער גייט דיך מעורר זיין? ס'איז א מצוה צו האבן אמונה, זייער פיין, אויך ס'איז דא א מצוה צו האבן אמונה, ווען האט מען די מצוה? כ'מיין צו זאגן, וויאזוי גייסטו אנקומען דערצו? ער זאגט אז עס איז וויכטיג, ער זאגט, תפילה, קריאת שמע, ברכת המזון, ברכת כהנים, תפילין מזוזה, ציצית, ספר תורה, קויפן א ספר תורה און ליינען אין דעם, אינטערעסאנט דא לייגט ער אויך ליינען די תורה, לכאורה איז נישט די מצוה פון ספר אהבה, עס איז מצוות תלמוד תורה, איך ווייס נישט, אה, קריאת, ער מיינט קריאת התורה וואס שטייט, די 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 נישט די לימוד התורה, הערסט? קריאת התורה איז א חלק פון תפילה, יא. די כל אלו מעשים, זאגט דער רמב ם, כל אלו מעשים שילמדו דעות מעולות, הכל מבואר נגלה לעין צריך לדבר דבר אחד מפני שקרבו תמיד לדבר אחד. גוט ס'איז זייער קלאר דאס אלץ מידות וואס לערנען דעות, ס'איז נישט קלאר זיי לערנען דעות, מער דערמאנען דעות, אבער אפשר אזוי ווי דו זאגסט איינער. דעות מיינט ער מידות אדער ער מיינט דא דעות? ניין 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 דעות מיינט דא מיינט דא יא מיינט דא דעות, אפשר איז אויך מידות כ'ווייס נישט, אבער דא מיינט ער דעות. סאו ס'איז סאו ס'איז אינטערעסאנט פארוואס דאס הייסט א. ס'איז א אינטערעסאנטע רילעישאנשיפ, סאו ס'פשט איז אז די אלע זאכן איז גורם אהבה און ס'איז אויך סאו ס'ווערט נגרם פון אהבה און ס'איז אויך גורם אהבה, ס'טייטש א מענטש דארף האבן גענוג א לעוול אהבה כדי צו כדי צו ליינען קריאת שמע, כדי צו דאווענען. דער הייליגער רמב ם לערנט אז ס'איז א גורם צו אהבה נישט אז ס'איז נגרם פון אהבה, הגם איינער וואס איז שוין עפעס גערעכט. אהבה, די אהבה וואס האט אויסגערעכנט דער מדע דארף זיין, אויב מ'זאל וויסן די אייבערשטער, מ'זאל גלייבן אין אים, און נישט קיין וועל, לכאורה וואלט ער געזאגט אז איינער וואס איז שוין האט שוין פארשטאנען ספר אהבה, וואס איז שוין א צדיק, אבער ביי אים איז אפשר א, אזוי ווי דו זאגסט א נגרם פון אהבה, באט רוב מענטשן דארפן עס פשוט בתור רימיינדער. סאו פארוואס ליינט מען קריאת שמע? ווייל מ'האט ליב דער אייבערשטער? כ'מיין די חסידים, דעיר בעקווארדס, זיי מאכן א הכנה כדי מ'זאל ליינען קריאת שמע, ווייל מ'האט שוין, ניין, קריאת שמע כדי זאלסט דורך דעם מקבל זיין מלכות שמים, כאפסט? קריאת שמע אליין איז א הכנה. ס'איז פארקערט, יא, ס'איז פארקערט, ס'איז א הכנה פאר די, יא, פאר די קבלת מלכות שמים אר וואטעווער. וואס איז מה אהבתי את תורתך, זאגן זיי אז וואס? כל היום היא שיחתי, לכאורה די כל היום איז. סתם כל היום איז אזוי ווי די שוגה בה תמיד וואס די רמב ם האט. ניין ס'איז אזוי ווי זיי זאגן דא להזכרו תמיד, די לשון פון דא איז אויך להזכרו תמיד, אז מ'זאל מ'זאל כסדר געדענקען, שיחתי, רעדן דערפון, זאג וואס כל היום, מ'זאגט יעדן צוויי מאל א טאג קריאת שמע, מ'לערנט תורה, אזעלכע סארט זאכן, ניין? ס'שטימט אז ס'איז אהבת תורה ווייל. אבער דאך אהבת תורה מיט אהבת השם איז בערך די זעלבע זאך, ס'איז נאר איך כאפ די זעלבע, איך כאפ א פסוק. ניין, ניין, ווייל דא איז נישט, ס'איז נישט אהבת השם, ס'איז אהבת. ס'איז מצוות פון וואס זענען נגרם פון אהבת השם אדער זענען גורם אהבת השם. יא, באט ס'איז נישט, ס'איז מער אזוי ווי תורה, קענסט זאגן תורה מיינט אזוי ווי, זאג, קריאת שמע איז מצוות תלמוד תורה, אדער בכלל. כאילו קענסטו זאגן יעצט אזוי ווי אביסל אנדערש, וויאזוי פירט זיך אויף א עובד השם, וויאזוי פירט זיך אויף א אוהב השם, האלטן איין דערמאנען די אייבערשטער. יא, דאס קענסטו, איך זאג דיך, דאס, איך זאג דיך, דאס איז די וועג פאר צדיקים גמורים, באט רוב מענטשן זענען נישט קיין צדיקים גמורים, זיי דארפן מ'זאל זיך דערמאנען. ס'שטייט, איך מיין דאך חובת הלבבות זאגט אזוי ווי דיך, אז ס'איז שמני כחותם על לבך, מסתמא שטייט אין מדרש און אזעלכע פלעצער. עניוועיס, שוין, דאס איז ספר אהבה, און ספר אהבה האט זעקס הלכות, קריאת שמע, תפילה ברכת כהנים, תפילין מזוזה וספר תורה, וואס אונז רופן סתם יא. אינטערעסאנט, די אלע זאכן זענען זענען מצוות זענען נוגע בכל יום, עט ליסט תפילה, תפילין, מזוזה, ספר תורה. יא. ציצית. ברכות. ברכות, מילה. דער רמב ם האט געזאגט, אויף מילה האט ער געזאגט קלאר א זאך, אז מילה בכללן, לפי, זעהסט, לפי שהוא עז בבשרינו להזכיר תמיד בשעה שאין שם לא תפילין ולא ציצית וכיוצא בזה, דאס איז די מדרש וואס אונז וואס אונז גייען אלעמאל די. דוד האט זיך דערמאנט דוד המלך און די צוויי אותות וואס מיר זאגן וועגן שבת. און דארט איז א ראיה אז טובל'ן קעמלעך אין מקווה איז נישט קיין. יא. ניין אבער ס'איז כאילו אה סאו תפילין איז א ס'איז א רימיינדער סאו איך זאג ס'איז זכרון תמיד איך ווייס נישט פארוואס איך וואלט גערופן ספר זכרון תמיד מ'דארף פארשטיין בעסער פארוואס ס'הייסט ספר הזכרון וואלט מען געדארפט אריינלייגן קידוש און ימים טובים. ס'איז דאך קלאר אז ס'שטייט די לשון זכר למעשה בראשית זכר ליציאת מצרים זכר. ניין ס'קען זיין אז דער אז למשל ווען די תורה זאגט ואהבת את השם ניין וואס שטייט בשבחך כ'ווייס נישט פארט פון די אהבה כאילו אין די תורה רופט זיך דאס אהבה. ביסט גערעכט אזוי ווי דו זאגסט אזוי ווי דער רמב ם זאגט איינער וואס האט ליב למען תזכרו ועשיתם את כל מצותי למען תזכרו אויף ציצית און תפילין. ציצית יא. דאס זענען מיין דאס זענען זיכער. סאו אין אנדערע ווערטער אזוי, דער רמב ם לייגט די אלע זאכן אין איין קעטעגארי, קריאת שמע, תפילה, תפילין, ציצית, ברכות, מילה, ס'איז נישט קלאר אז ס'איז אין די זעלבע קעטעגארי, ווייל למשל אויף ציצית און תפילין די אותות וואס שטייט אין תורה זענען אותות, קענסט אפילו זאגן שבת, אקעי שבת איינמאל א וואך, סאו וועגן דעם איז נישט תמיד. דאס זענען טאקע להזכיר, אבער ברכה איז להזכיר? ניין, ברכה וואלט א נארמאלע גענוצט צו דאנקען דער אייבערשטער, איך מיין, תפילה איז להזכיר, תפילה איז ווייל, ניין, דער רמב ם לערנט אויך תפילה איז להזכיר. ווייל ברכות האט דאך די זאך אז א גאנצע צייט, יעדע מאל דו טרינקסט עפעס דערמאנסטו זיך. אויך איז א כל היום שיחתי סיטשועישן. אדער יעדע מאל דו האסט הנאה דאנקסטו סאו. אבער נארמאל וואלט מען געמאכט א חילוק, די רמב ם מיין איך לפי שיטתו טראכט אז די תכלית פון הודאה, די אייבערשטער האט עפעס פון דעם דאנקן, ס'איז נאר אז א מענטש זאל געדענקן אז ס'דא א גאט און אזוי ווייטער. אזוי מיין איך איז א סברה. נאר א סברה אבער ס'איז נישט נאכנישט אמת לאמיתו. כמו אהבתי תורתך כל יום. אקעי, איז דאס זענען די זעקס הלכות פון דא אין ספר אהבה. אלע זיינע הקדמות זענען פון פון תהלים לאו דווקא. אסאך, הא? איך האב א ליסט ערגעץ פון די פון די הקדמות הרמב ם און זיין פסוקים אויף היילי רמב ם. איך מיין אז רוב פון זיי זענען פון קי"ט אויב איך אויב איך מאך נישט א טעות. קי"ט. אקעי סאו אסאך פון זיי. לאמיר זעהן, איך האב ערגעץ פסוקים, פסוקי. די רמב ם'ס פסוקים. פסוקי, איך האב ערגעץ, ווי איז עס? פסוקי פתיחה למשנה, פסוקי פתיחה לאמיך עס טרעפן. פתיחה. ניין, יא רוב, עקטשעלי אלע פון זיי פון תהלים, איינס איז פון משנה. צוויי זענען פון משלי, דריי זענען פון משלי. אינטערעסאנט. ס'איז פון אלע זענען פון תהלים אדער משלי. א חלק, א חלק פון תהלים און א חלק פון משלי. אינטערעסטינג. מ'קען אפשר מאכן. אלע זענען פון תהלים חוץ פון ספר נשים וואס איז תורת חכם מקור חיים לתור מוקשי מוות. איז וואס? פון ישעיה אדער? משלי, משלי. קנין, תהלים און משלי. קנין איז ראשית חכמה קנה חכמה, און די לעצטע שופטים איז אויך פון משלי. ראשית חכמה קנה חכמה איז משלי, יא. שופטים גמרא וגם אין לך, בקיצור שופטים, משלי, שופטים, קנין און נשים, גיי פארשטיי. עניוועיס אלע אנדערע זענען פון תהלים, שוין, אז ס'מאכט זין, דארט זענען שיינע פסוקים וואס זענען. יא יא. אקעי, איז אזוי. אקעי, זאג דער. איין מינוט, הלכות קריאת שמע, דו לערנסט נישט די הקדמה? מיר גייען אויפן סדר, אין קריאת שמע איז דא איין מצוה. ניין, מ'דארף לערנען די מצוות. מצוה אחת והיא לקרות קריאת שמע פעמיים ביום. רייט. אין הלכות קריאת שמע איז דא איין מצוה, וואס דאס איז צו ליינען קריאת שמע צוויי מאל א טאג, ס'איז איינע פון די וויכטיגסטע מצוות. איך האב א ריזן פארוואס איך לערן דאס, וועסט באלד זען. וואס מיינסטו צו זאגן ס'איז איינס פון די וויכטיגסטע? אה, דער רמב ם האט, כ'האב געוואלט לערנען, כ'האב געלערנט פונקט נעכטן נאכט אביסל וועגן דעם, כ'האב נישט קיין קלארקייט, דער רמב ם האט א ליסט אין די ענד פון ספר המצוות, מצוות עשה, פון מצוות וואס זענען נוהג, וואס זענען הכרחיות, יא, געדענקסט אז ס'דא מצוות וואס זענען נאר א ציווי, ס'דא מצוות וואס איז נאר עפעס א כהן, נאר אויב ס'געשעט די מעשה, ס'דא מצוות וואס צו זיין א איד דארף מען טון די מצוה, באופן נארמאלי, וואטעווער, און לכאורה אלע מצוות אין ספר אהבה זענען אזעלכע מצוות, רייט? ס'איז אינטערעסאנט, דער חינוך למשל האט אויך געבראכט די זאך פון מצוות תמידיות, וואס דארט איז די מצוות אהבה ויראה, אבער דער רמב ם, יענע הייסט נישט מצוות תמידיות, יענע זענען מצוות שבדעת, כאילו ס'איז נישט אין זמן. די זענען מצוות תמידיות, יעדן טאג דארף מען דארף מען טון די זאכן. אינטערעסאנט. נאך אן אינטערעסאנטע. אה, ס'איז נישט אזוי ווי אויב ס'מאכט זיך א געוויסע מצבים, אויב ס'מאכט זיך א הכשלה דארף מען מאכן חליצה, ס'איז א אנדערע זאך, ס'איז א מצוות קיומית וואס מ'דארף זוכן. מצוה חיובית. מצוה חיובית. נישט נאר חיובית, ס'איז א חיוב אויף יעדער איינער, כסדר, יא. טשארדזשט זיך נישט וואס איז פשט? יא, און לכאורה אלע די מצוות זענען אזוי, סאו מיט קריאת שמע איז איין מצוה וואס דאס איז לייענען קריאת שמע צוויי מאל א טאג, מ'דארף קוקן די צייכן נישט צו וועלכע נאמבער מצוות איז אין ספר המצוות, כ'ווייס נישט פארוואס איך וויל וויסן. אה לאמיך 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 מאכן מיין אייגענע, איך זאל מאכן. לאמיר מאכן מיין אייגענע, לאמיר גיין דא, מאכן. מ'גייט ספר המדע. וויפיל איז דאס אבער? לויג זילבער. איך זאל אריינגיין קיין ברעץ? זיי האלטן ביי די הקדמה, איין מינוט, סאו הקדמת סא דא האלטן אונז. הלכות קריאת שמע האט איין מצוה וואס דאס איז לקרות קריאת שמע, אינטערעסאנט ביי מיך שטייט פעמיים ביום ביי מיך דא שטייט עס נישט, גיי ווייס. אינטערעסאנטע חילוק. נאכדעם איז דא נאך א מצוה הלכות תפילה, נאך א ספר, יא, הלכות תפילה וברכת כהנים. יא? יא. נו ליין ליין זאג מיך ליין ליין. סאו די ערשטע ס'הייבט זיך אן א נייע, מיר הייבן אן א נייע ספר פון די רמב"ם ס'הייסט ספר אהבה, מ'רעכנט זיך פון אלע מצוות וואס מ'טוט יעדן טאג, סאו די ערשטע איז קריאת שמע, צווייטע איז תפילה מיט ברכת כהנים, וואס? מצוות עשה פון קריאת שמע יא, הלכות תפילה ברכת כהנים, און ביי אונז איז נישט א יעדן טאגעדיגע זאך, באט ס'איז א חלק פון תפילה, ברכת ער כהנים. זאגט נישט, אה ער זאגט יא. ליין ליין, ס'איז דא און נאכדעם איז דא הלכות תפילין מזוזה וספר תורה, אלע הייליגע זאכן, בעיסיקלי תשמישי קדושה כאילו, תפילין מזוזה וספר תורה. א מצוה צו מאכן, אדער מ'האלט נישט. ס'איז זאכן צו נוצן. לאמיר זען, ניין צו האבן, ס'איז א מצוה צו שרייבן. רייט. ס'איז א מצוה, ס'איז ממש א מצוה. אקעי, לאמיר לאמיר זען. יא, סאו איין סעקונד, אונז האלטן ביי די מצוות, יא? ס'איז דא איין מצוה ליינען קריאת שמע, און הלכות תפילה וברכת כהנים איז דא צוויי מצוות וואס דאס זיי זענען. די ערשטע איז. דינען דעם אייבערשטן יעדן טאג בכל לעבוד את השם בכל יום בתפילה. ער האלט אז דאווענען יעדן טאג איז א מצוה עשה דאורייתא. דאס איז לעבדו בכל לבבכם, יא, מיר האבן געזען. שניה איז א מצוה לברך כהנים את ישראל בכל יום, אז יעדן טאג זאלן די כהנים בענטשן די אידן. יא. יא, ס'איז א מצוה יעדן טאג זאלן די כהנים בענטשן די אידן. מיר זאגן עס יעדן טאג, כה תברכו את בני ישראל. יא, געדענק, זאגסט עס יעדן טאג. מלא נביא יברכך השם ישמרך. אונז פירן זיך נישט אז דער כהן, אז דער כהן, אז דער כהן בענטשט יעדן טאג, אונז זענען נישט אזוי די מנהג. מען זאגט עס, מען זאגט עס ביי תפילה, ביי אויפן תפילה, מען בעט די אייבערשטער זאל אננעמען די תפילה פון יברכך. אקעי. יא. יא. איין מינוט, סאו דאס איז צוויי מצוות, אינטערעסאנט, וואס פשט וואס זיי האבן צוזאם געלייגט, לכאורה ווייל ברכת כהנים איז ברכת כהנים מיט תפילה. אינטערעסטינג. וויאזוי העלפט די ברכת כהנים דער רמב"ם וואלט זיך געקענט לייגן ווי ער רעדט הלכות פארשידענע אנדערע הלכות פון כהנים, מסתמא דא ווי ער רעדט פון טומאה. ניין ווייל די מצוה מצוה כל יום, דו דארפסט געדענקען די עיקר כלל יעדע זאך וואס איז כל יום באלאנגט זיכער אין ספר אהבה, ווייל מצוות כל יום באלאנגען דא. איז נישט די מנהג בכל יום, האט דער רמב"ם אלץ. דער רמב"ם איז אוודאי די מנהג, דאס איז א אשכנז זאך. אדער דער רמב"ם מאכט יעדן טאג אוודאי. נעכטן אן חדר גמרא. אוי ער איז נישט דארט נאר ביי די פרייזן. טראג מיך רעדינג לערנען. אקעי? אוודאי לערנט מען יעדן טאג, אוודאי מאכט מען ברכת כהנים יעדן טאג, וואס איז א שאלה? ס'איז א חיוב. יעצט, ניין ס'איז כל יום, ס'איז לכאורה די כל יום, וויאזוי העלפט די ברכת כהנים צו בכל יום? פרעג דיך א שאלה, וויאזוי העלפט ברכת כהנים צו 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 געדענקען דער אייבערשטער גייט זיך מסביר זיין. ס'געדענקט פאר די, ס'דערמאנט פאר די כהן צו געדענקן די אייבערשטער, צו בענטשן די אידן, בעטן די אייבערשטער, ס'איז א מין תפילה וואס די כהן בענטשט. נו נו. סאו פאר דעם איז עס אונטער די קעטעגארי תפילה. נישט ווייל מ'טוט עס ביי תפילה, נאר ווייל די כהן, ווייל די כהן, תפילה און ברכת כהנים, ס'איז נישט אונטער קעטעגארי, ס'איז צוזאמען. רייט, ס'לייגט עס צוזאמען ווייל ס'איז א תפילה וואס די כהן בענטשט. אידן האבן איין תפילה, כהנים האבן נאך עפעס א פסוק תפילה, א ספעשל תפילה. נו נו. מעיבי. אקעי, יעצט. תפילין און מזוזה און ספר תורה האבן פינף מצוות, וואס דאס איז וואס? איינס. תפילין של ראש. להיות תפילין על הראש, אזוי שטייט ביי דיר? להיות, צו זיין. מצוה צו לייגן, ס'איז א מצוה ס'זאל זיין. והיו לכם לציצית. והיו לכם לתפילין שטייט ביי דיך? אה, תפילין, סארי. להיות, ס'זאל זיין. א מצוה ס'זאל אלעמאל זיין. והיו לך לאות על ידך ולטוטפות בין עיניך. מיין תפילין. יא, והיו לך, ביסט גערעכט, שטייט יא והיו לך. אקעי, אבער די צווייטע שטייט יא, ולקשרם על היד, גיי ווייס. ווייס נישט אויב מ'קען מדייק זיין. אקעי, די דריטע איז. יא, על הניח תפילין זאגט מען און על מצוות תפילין כאילו. אינטערעסטינג. דאס איז אונז וואס אונז זאגן צוויי ברכות. אקעי. קבוע מזוזה בפתחי השערים. אקעי. יעדע איד זאל שרייבן א ספר תורה פאר זיך אליינס, האסט שוין געשריבן א ספר תורה? ניין. דו האסט געשריבן א ספר תורה שוין? ווייסט אז ס'איז א מצוה פאר יעדע איד צו שרייבן א ספר תורה? יעדן טאג? ניין, איינמאל. דארף עס איינמאל שרייבן נאכדעם האט מען עס. אבער עס דויערט א לאנגע צייט עס צו שרייבן, סאו מ'דארף שרייבן יעדן טאג פאר אפאר חדשים ביז מ'איז ביז ס'געענדיגט שרייבן. און אויב מ'קויפט איינס איז עס נישט יוצא, איך מיין בדיעבד איז מען יוצא. דארף אליינס שרייבן, די גמרא זאגט עס איז זייער שוואך. נו וואס איז פשט? א מצוה האסטו אלעס געטון? א בעיסיק מצוה פון א איד. איך האלט אז מ'קען יוצא זיין מיט שרייבן וואס איך איך טרעף מיין אייגענע חומש בין איך יוצא מיט דעם. אבער. אבער דאס איז נאר לויט מיין שיטה אז מ'קען יא צוזאמען טייפן. פשטות דארף מען עס שרייבן. אקעי, על כל פנים ס'דא אזא מצוה, אינטערעסאנט אז א מלך האט אויך א מצוה צו האבן צוויי ספר תורות, ס'הייסט א צווייטע ספר כדי ער זאל האבן צוויי, ס'איז עקסטער מצוה פאר א מלך, בעצם דאס וואלט נישט באלאנגט דא, איך מיין אז ס'וואלט געדארפט שטיין אין הלכות מלכים, באט ווייסט דאך, ס'איז שוין מ'רעדט פון הלכות ספר תורה איז דא איין. פארצייל, וויאזוי איז די הלכה ספר תורה? סתם מענטשן די מצוה איינס פאר א יא, אבער ס'נאר איין פרט, סך הכל איין זאך, אז די זעלבע זאך א מענטש דארף האבן איינס. יא יא, ניין ער לייגט אריין דא די הלכות לכאורה, אבער לכאורה איז עס נישט באמת קיין מצוה פון הלכות ספר תורה, ס'איז מער א מצוה פון מלך, אבער אבער עס איז א קליינע הלכה וואס האט מיט דעם צו אקעי דאס איז די מצוה פון פינף מצוות פון הלכות, סאו ס'דא צוויי מצוות פון תפילין, אינטערעסאנט אז אין צוויי מצוות, געדענקסט אז ספר המצוות רעדט וועגן דעם, פארוואס איז צוויי מצוות? פארוואס תפילין איז צוויי עקסטערע מצוות? יא ער רעדט זיכער וועגן דעם, כ'געדענק נאר נישט וואס ער זאגט, א לשון הגמרא, עפעס אזא כדרכו. יא. מזוזה איז איין מצוה, און א ספר תורה איז דא צוויי מצוות, איינס פאר א נארמאלע מענטש דארף איין תורה, און א מלך דארף האבן צוויי תורות. פארוואס דארף דער מלך צוויי תורות? גיי ווייס. פארוואס דארף א מלך צוויי תורות? נישט גענוג איין תורה אזוי ווי יעדער מענטש? גוטע שאלה, הא? אקעי. יעצט איז דא נאך א הלכה הלכות ציצית. ניין, ס'איז דא עפעס א לאגיק אין דעם, אפשר וועט מען זען ווען מ'וועט אנקומען דארט, ס'מוז זיין אפשר איינס לייגט ער זיך אוועק, איינס גייט אקעי. אקעי. הלכות ציצית, מצות האט איין מצוה וואס דאס איז. ציצית על כנפי הכסות. מאכן ציצית, זייער פשוט. יא, אבער וועגן ציצית קענסטו ארויסלייגן נאר ציצית, שטייט נישט קיין אורך. צו האבן ציצית. יא. אויף די כנפי הכסות. הלכות ברכות האט איין מצוה וואס דאס איז לברך את שם הקדוש ברוך הוא, אינטערעסאנט די שם הקדוש ברוך הוא שטייט וברכת את השם אלוקיך. וברכת השם אלוקיך, יא. וואס שם? וואס קומט אריין שם? וברכת השם אלוקיך. וברך את השם הגדול אחרי אכילה. צדיק, ס'שטייט שם השם אדער שטייט השם? ואכלת ושבעת ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך רייט. נישט השם השם. רייט. אקעי, ווייס נישט. און מילה איז איין מצוה וואס דאס איז צו מל'ן די זכרים אין די אכטע טאג, זייער גוט, יעדער איינער קען די מצוה, קומט אויס 11 מצוות עשה, ס'איז אינטערעסאנט, האבן געלערנט אין ספר אהבה איז נאר דא מצוות עשה, ס'איז די איינציגסטע ספר וואס האט נאר מצוות עשה, אבער ס'איז גוט, מ'טוט אן זאכן, ניין, דאס איז די חוקים בכל יום, ס'איז זאכן וואס מ'דארף טון יעדן טאג, ס'מאכט סענס, זאכן וואס מ'טאר נישט טון, טאר מען קיינמאל נישט טון, טאקע אלע, כמעט אלע מצוות לא תעשה זענען יעדן טאג, כ'מיין מ'טוט זיי נישט ווייל ס'איז נישט קיין טועכץ. קיינמאל נישט טון. אבער טארסט קיין, עקזעקטלי די ווארט קיינמאל נישט איז די קארעקט ווארד. קיינמאל נישט איז נישט קיין מצוה, כ'מיין צו זאגן ס'דא אפשר עפעס א זאג, ס'דא עפעס א איד. לא תרצח איז נישט קיין מצוה תמידית, יעדער פארשטייט אז קיינמאל טאר מען נישט הרג'ענען אבער. נו ווען זאגט מען די לשם יחוד אויף לא תרצח הריני מוכן ומזומן לקיים מצוות לא תרצח, כ'גיי פרובירן גיין נישט צו הרג'ענען יעדן טאג היינט. ווען איז מען מקיים די מצוה? יעדן טאג וואס מ'איז דורכגעגאנגען א טאג און נישט געהארגעט, זאל מען זיך קלאפן אין רוקן, כ'האב נישט געגאנגען. די גמרא זאגט נאר בא לידו, ניין? נישט אזוי פשוט. ס'איז דא א תפילה וואס זאגט יהי רצון שתכשיר מצוות ציצית, ניין? א קיצור, ס'איז נישט אזוי קלאר. יא. טוט אן גלעזער מאכט מען פוקח עורים. ניין? ניין? גלעזער? גוטע שאלה. ער מאכט א מצ א ברכה פוקח עורים אויף אנטון. פוקח עורים, אה איז א ברכה מען קען זאגן. מען מאכט עס יעדן טאג מען קען זען אויף די גלעזער. ווער ס'האט. ניין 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 סתם אריינגעווארפן מאכט מען לשם יחוד, די רמב"ם רעדט נישט וועגן מאכן לשם יחוד. איך זאג סתם אבער ווען איז דאס ווען די מצוה די 11 מצוות טוט יעדער יעדן טאג. לכאורה. יא, קריאת שמע. חוץ פון די איין ניין, נאר צען פון זיי, נאר צען פון זיי ווייל די. נאר איינס פון זיי ווייל די פון די פון די מלך. נו. די פון די מלך איז איז נישט נישט יעדע איד. אינטערעסאנט, ס'דא איינס וואס איז לכאורה נישט, אבער אלע אנדערע זענען איז מען מקיים יעדן טאג, אלע צען מצוות, אמת? יא. אקעי שוין, גיימיר יעצט לערנען, זיי ברענגען די פסוקים פון קריאת שמע, דו קענסט די פסוקים פון קריאת שמע, יא? יא. כ'האף אזוי. פיין, ס'איז א קליינע הלכות, מ'קען עס לערנען. שוין, דאס איז עד כאן דאס איז די הקדמה צו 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 ספר אהבה און צו הלכות קריש הלכות יא ספר אהבה באופן כללי. גיי מאכן א סטאפ.